Hello kids, welcome back to my channel Ready to Learn with Pooja ma'am. Today we will learn the words that start with letter M. तो चलिए आज का अपना वीडियो शुरू करते हैं बच्चों और कुछ लेटर M से रिलेटेड पिक्स को आइडेंटिफाई करते हैं। तो आप भी मेरे साथ साथ उन वर्ड्स को प्रोनाउंसिएशन करिएगा। तो यहाँ पर इस पिक में देखिए आपको बहुत सारे M लेटर से रिलेटेड ऑब्जेक्ट्स दिखाई देंगे, जैसे मशरूम, मेलन, मिल्क, माउस, monkey, mosquito, mirror, match, mat, map, medal, mouth, मोटरसाइकिल, मैन। अब हम कुछ पिक्चर्स आपको डिटेल में दिखाएंगे वन बाय वन, तो आप भी उनको मेरे साथ रिपीट करिएगा, ठीक है। चलिए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं और ये है हमारी पहली पिक। मोटर बाइक, M इज़ फॉर मोटर बाइक, MOTORBIKE, motor bike. M is for mermaid, MERMAID, mermaid. Next, M is for magnet, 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 magnet. आप मेरे साथ किड्स रिपीट कर रहे हैं ना। M is for monster, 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 monster. M is for male, MAIL, male. M is for muffin, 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 muffin. M is for mouth, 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 mouth. M is for mud, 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 mud. M is for mushroom, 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 mushroom. M is for mango, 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 mango. M is for milk, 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 milk. M is for meat, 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 meat. M is for monkey, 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 monkey. M is for melon, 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 melon. M is for mouse, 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 mouse. M is for moose, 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 moose. M is for map, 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 map. M is for mountain, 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 mountain. M is for mother, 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 mother. M is for marshmallow, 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 marshmallow. M is for mask, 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 mask. M is for mitten, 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 mitten. M is for moon, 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 moon. M is for man, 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 man. M is for marker, marker, MARKER,
K-E-R, marker. M is for mug, mug, M-U-G, mug. M is for mat, mat, M-A-T, mat. M is for mop, mop, M-O-P, mop. M is for market, market, M-A-R-K-E-T, market. M is for madam or ma'am, M-A-D-A-M, madam. तो किड्स, देखा आपने, ये थे हमारे एम लेटर से रिलेटेड कुछ वर्ड्स जिनको हमने पिक की हेल्प से आपको आइडेंटिफाई करवाया और कैसे इसको प्रोनाउंसिएशन करते हैं वो भी सिखाया। तो यदि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जल्दी मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स, टेक केयर।